DUMC book reading program ကနေအားလုံးကိုကျေးဇူးပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်မတို့ဒီယူအမ်စီဘုတ်ရီဒင်းပရိုဂရမ်ကနေအားလုံးကိုကျေးဇူးပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်မဒီနေ့မှာဖတ်ပြသွားခြင်းနဲ့စာအုပ်ကတော့ဆရာကြီးဂျော့အော့စတယ်ရေးသားထားတဲ့နောက်တစ်ဆက်အသွေးဆိုတဲ့စာအုပ်ထည့်ကနေကျွန်မဖတ်ပြသွားခြင်းပါတယ်အဲ့တော့ကောင်းစင်ကပါလေဆိုရင်တားကဲ့သို့ရေးဝန့်စွာသက်ရှင်ပါ ကျွန်တော်တို့အားလုံးစိတ်ပြတ်မှုမတရားမှုအခြေအနေတွေကိုရင်ဆိုင်ရပါတယ်အသက်ကဆိုးရွားတဲ့အရာလုပ်ခဲ့တဲ့အမားတွေကြောင့်မိမိကိုယ်ကိုဗေဒူဗေဝါဆိုတာမေ့ပြောက်ဖို့လွယ်ကူပါတယ်မကြာခဏကျွန်တော်တို့ကကျွန်စိတ်ဖြစ်လာတတ်ပါတယ်အခွင့်မသာလို့အိမ်မက်တွေကိုအရှုံးပေးကြတယ်ကောင်းတာတွေကိုမယုံကြည်ကြဘူးကြီးမားတဲ့ဆုတောင်းချက်တွေမပြုလုပ်ကြတော့ဘူး မကောင်းတဲ့အရာပေါ်ကျုံခံနေရသလိုစိတ်ဓာတ်ကြမှုအပေါ်ကျုံခံနေရသလိုရွက်ကြံရေချိုးဘဝအပေါ်ကျုံခံနေရသလိုအချားလူတွေရဲ့ထောက်ခံချက်အပေါ်ကျုံခံနေရသလိုအသက်ရှင်နေကြပါတယ်ဒီလိုကျုံစိတ်ရှိနေတဲ့ရွေးကျွန်တော်တို့ဘဝကကန့်တတ်မှုရှိနေမှာပါကျမ်းစာမှာချစ်သူတို့ယခုတွေငါတို့ဒီဘုရားသခင်သားဖြစ်ကြ၏လို့ပြောထားတယ်တင်မာ အခက်ခဲတွေများစွာရှိနေနိုင်ပေမဲ့သင်ကကျွမဟုတ်ပါဘူးသားပါသားတွေကကျွမတွေနဲ့မတူပဲသွေးကြတယ်မကောင်းတဲ့အရာကိုဆွေးလန်းနေပေမဲ့သားကငါ့မှာလွတ်မြောက်ခွင့်ရှိတယ်လို့ပြောတယ်တင့်လန်းချောင်းမှာအဟန့်သားတွေရှိပေမဲ့သားကသူ့ဖက်၌ရှိသူတီတခြားဖက်၌ရှိတော်သူထက်ပိုအားကြီးကြောင့်သိနေတယ် ဣသရေလလူတွေကအေဂရုပီမာညစ်ပေါင်း400ကျုံခံခဲ့ကြရတယ်။နှိပ်စက်ခြင်းအမျက်ထုတ်ခြင်းခံရတယ်။ဖျားကမတရားမှုကိုမြင်ပြီးဖာရောဘုရင်နဲ့သူ့လူတွေအပေါ်ကတ်ဆိုးများကြောက်ရွံ့စေခဲ့တယ်။နောက်ဆုံးမှာဖာရောကအရှုံးပေးပြီးဣသရေလလူတွေကိုထွက်သွားခွင့်ပေးလိုက်တယ်။ဒါနဲ့ဣသရေလလူတွေကဂတိတော်ထားတဲ့ BC ထွက်လာခဲ့ကြတယ်။ကျွန်တော်ထင်တယ်သူတို့တော့လူမြောက်မှုရခဲ့လို့စိတ်လှုပ်ရှားနေကြမှာပါ။ ဒါပေမဲ့ဖာရောကစိတ်ပြောင်းပြီးစစ်တေတော်6ရာနဲ့အတူဣသရေလလူတွေနောက်ကိုလိုက်ခဲ့တယ်။ဣသရေလလူတွေပြင်လဲနီးအနားမှာပိတ်မိနေခဲ့ကြတယ်။သွားစရာလမ်းလည်းမရှိတော့ပါဘူး။ဖာရောကမင်းတို့ကငါ့ရဲ့ကျုံတွေပါ။ငါမင်းတို့ကိုပိုင်တယ်။မင်းတို့ကိုငါပြန်ခေါ်သွားမယ်လို့ပြောနေတယ်လို့ပါပဲ။ဖျားကမင်းတို့ကငါ့ရဲ့သားသမီးတွေပါ။ငါမင်းတို့ကိုရွေးနှုတ်ထားတယ်။လွတ်မြောက်ခြင်းစကိုငါခေါ်သ
ตาบาลูยုံยะมะล่ะมิงก็จုံบากูยုံยะมะล่ะဖြစ်နေခဲ့တယ်သူတို့ပဲတင်းလေးဝေခွေးရခတ်နေမှာပါအတန်တန်ကမင်းကจုံမမင်းနေပြန်ကောင်းမှာမဟုတ်တော့ဘူးငွေကြီးကြီးကိုအမြင်ယုံကန်နေရတော့မှာမကောင်းတဲ့အရာကိုမင်းအမြင်ဆွေးလန်းနေတော့မှာလို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဖယားကမင်းကตาပါ ငါမင်းကိုတတ်ဆင်ပေးထားတယ်အစွမ်းပေးထားတယ်ဘိတ်တိတ်ပေးထားတယ်လို့ပြောနေတယ်လက်ရှိမှာဘယ်လန်းကိုရွေးမလဲကျွန်းဆိုတဲ့လိန်ညာမှုကိုယုံကြည်မိရင်တော့သင်ပန်းနိုင်တယ်ဝေးကွာရမှာပါတင့်အနေနဲ့ငါကကျွန်းမဟုတ်တော့ဘူးငါကသားပါအသက်ရဲ့ကျွန်းမဟုတ်ဘူးငါကိုနာကျင်စေခဲ့တဲ့လူတွေရဲ့ကျွန်းမဟုတ်ဘူးမကောင်းတဲ့အရာဆွေးလန်းမှုရဲ့ကျွန်းမဟုတ်ဘူး အမြင့်ဆုံးသောဖရာရဲ့သားပါလို့ပြောပါမိမိကိုယ်ကိုယ်တာမန်တင်တိတဲ့အရာသွေးခေါ်ပုံတွေစကားပြောပုံတွေပြောင်းလဲလာမှာပါငါတို့မကောင်းတဲ့အရာဆွေးလန်းမှုကိုမဖြတ်နိုင်တော့ဘူးလို့ပြောမယ့်အစားငါလွတ်မြောက်ပြီပြည်စုံပြီလို့ပြောမှာပါကောင်းတာတွေငါမှာဖြစ်မလာဘူးလို့ညှိသွားမယ့်အစားကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေငါနောက်ကိုလိုက်နေပြီကောင်းမျက်ခြင်းတွေငါကိုဝိုင်းထားပြီကျေးဇူးကယူနာတော်ကငါ့စီလာနေပြီလို့ကျင်း
Dari, Jongay Yara, a Malo K Dari, Matuibane, Tinga Lum Yau Du, Gongji Kazaya Du, Lay Yam Yau Du, Aumin Du Subi Tim Chitty Mugora, Dui Ba. Tinga a day Jim Hobu Sore Gongsin Alma. Parone City Doria, Itrila Luri Nago like Hijare. Then he abdi a take out through Nago Libi, through John Dre Kayara, a lump of shit Kerago, the deep way need the loba. A take out the Nago a me lenny maba, then located a marri, Sapia Muri, Jasho Muri, Najemuriga,
มิงงะตาบ่ฮู้มิจုံเกยย่าราโกจิบะมะเตียบูมิสุตองบิเมมิผิดมะลาเคบูโลเปียวเนมาบะยันดูกะติอะนีเนอะเตยเยจုံผิดลาบูวันตานีมาบะติอะนีเนอะเปชิดโลคันซามุเซ็งเงอางเงมุเต็งเงมุรี่คันซาย่าราโกยันดูกะมิ้นชินเนติโลทองจอกเทอะวะมะคันไลบะเน အတိတ်ကြောင့်မနောက်မနေစေပါနဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးအဆိုးတွေနားမလည်နိုင်တဲ့အရာတွေကြုံရပေမဲ့ဖျားစီမှာပြန်ဖို့အတွက်လာပါမှုရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အမားတွေအတွက်ဖျားကယူနာတော့အတိတ်တော်စတင်မှုတွေရှိပါတယ်အတိတ်ဖြစ်ရတွေ့သင်လို့ရတွေကဖျားပေမဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေကိုမရပ်တန်းစေနိုင်ပါဘူးအတိတ်ရဲ့ဂျုံမဖြစ်ပါစေနဲ့အတိတ်အပေါ်သွေးတော်မနေနဲ့နာကျင်မှုတွေအပေါ်ပြန်အသက်မတွင်းနဲ့
ติงกูบดูปายตะเลติถาบุโลเมจ้าวยุมุกาติงกูบ่ปายบุซินเยมุกาติงกูบ่ปายบุติมามะก้าวเนี่ยอย่าซวยแล้มุชิเน่เบ่เมดากะติงกูบ่ปายบุดากูติยะจะคินอสวนจีลุ่นโลบ่ลุ่มหยอดไหนดอกบุโซบิบ่มีไล่บาเนดาริกายายีบาติยะเท่มามะเนไหนบุติงคันนาโกกะพะยาเจ้มวยาใบ่มันดอกบาติงกะเจ้มมาบุโจ้ซาเน่เดพะยานาดูบ่ฮอดบาบุพะยานามุโกไต่เพ็ดเน่เดเจ้มมาดูบา တင်ကလူမြောက်ဖို့စူးစမ်းနေတဲ့ဖျားနာတို့မဟုတ်ပါဘူးဖျားနာမှုကိုတိုက်ဖြတ်နေတဲ့လူမြောက်သူပါတင်ကရှေ့ဆက်ဖို့စူးစမ်းနေတဲ့စင်းရဲသားမဟုတ်ပါဘူးစင်းရဲမှုကိုတိုက်ဖြတ်နေတဲ့ကြွေဝသူပါတင်ကအစိုးရရဲ့ကျွန်တော်ဟုတ်ဘူးဖျားကတင်ကိုလူမြောက်ဖို့ကြမ်းမာဖို့ပြေဆုံးဖို့အောင်မြင်ဖို့ဖန်ဆင်းခဲ့တာပါကျွန်တော်တို့ကိုဟန်သားစီမဲ့အရာတွေရှိပေမဲ့ဒါတွေဟာ အမည်တစေမဟုတ်ပါဘူးအချိန်တန်တဲ့အခါအရာရာတင့်ဘက်မှာရှိလာမှာပါဣတရီလလူတွေဖာရောပြင်ထမ်းမှာလွတ်လာခဲ့ရင်တောင်သူတို့အနေနဲ့ထွက်ပြေးနေရတဲ့ကျွန်းတွေဖြစ်နေမှာပါသူတို့လွတ်မြောက်နေပေမဲ့ဖာရောကအနောက်ကလိုက်နေလို့မင်းကကျွန်းပါပဲထွက်ပြေးနေတဲ့ကျွန်းမှာမကြာခင်မင်းကိုဖမ်းမိတော့မှာဘာဆိုပြီးမှအတွေးဝင်လာမှာပါပြင်လေနီမှာပိတ်မိနေချိန်သူတို့သွားစရာနေရာမရှိတော့ပါဘူး မောရှိကတောင်ဝဲကိုမြောက်လိုက်တဲ့အခါပြင်လေရဲ့နှချမ်းကွဲသွားခဲ့တယ်။ဣသရေလလူနှစ်တန်းလုံးချောက်တွေ့တဲ့မြေပေါ်ကနေဖြတ်လျှောက်သွားနိုင်ခဲ့တယ်။ဖာရောနဲ့စစ်တီတော်တွေကအနောက်ကလိုက်လာချင်းပြင်လေရဲ့မှာပြန်လဲပိတ်ဆို့သွားလို့ရေနစ်သွေးဆုံးခိတ်ကြတယ်။ဣသရေလလူတွေကိုဖျားကလွတ်မြောက်ချင်းပေးယုံသားမကသူတို့ရဲ့ရန်သူတွေကိုပါအပြက်ရှင်းပေးခဲ့ပါတယ်။ပြန်လဲဖမ်းဆီးပြီးအဖြစ်
Sijimbe, Lumio Laro, Jun, Sisikede. Parone Yandugo and Nangubi, Jun Sure at Tong Nogo, Pay Sharp Agede. Through a trapy needed to Mohawk Dobe, a mean zone of Piaget Tadmi, Tilabare. Dilobabe, Piaga Tunorugo, a pit. Sick the jamu, piana muma, Lumia say young damaga, Yandugo, a pit shimbe gibare. Then in a pian, Pankayame, Yangani, Jamun Ziamalo Babu. They only said to her, and I ya baby. Yanduga te, a poor, a swam shiro babu. They are trapy needed to Mohawk Babu. They are payadaba, a diga chaga. Jun a pima, paya gave him bay cabby. Yandugo, and now you bay cabby, man. Think of them, manganzo, mammy, and the you know. ตึนปั้นနိုင်တဲ့လွေးသွားမှာပါจุนစိတ်ကိုထုတ်ပြပါဆိုတဲ့ကောင်းစဉ်အောင်မှာဣตรีလာလူတွေလည်းဒီအတိုင်းဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ဖယားကအေဂရုပီကနေจุนအဖြစ်မှလွမြောက်စေခဲ့တယ်ပြင်လဲနီကိုဖြက်ကဖာရောနဲ့သူစစ်တပ်တွေလိုက်ဖမ်းခြင်းမှလွမြောက်အောင်ကေတင်ပေးခဲ့တယ်ဖယားကကန္နာရစ်ကန္နာရထေစားစရာမာနမုတ်ကိုပေးခဲ့ပြီး တောက်စရာကြီးကိုကြောက်ထဲမှာထွက်စေခဲ့တယ်ဂတိတော်ထားရပြီးအနာကိုရောက်တဲ့အခါမှာသူတို့တွေယုံကြည်ခြင်းပြည့်ပြီးထိုးပြီးကိုတင်းယူတော့မယ်လို့တင်ထင်မိမှာပါဒါပေမဲ့တရှိုးစေယောက်ကထိုးပြီးမှာလူတွေကြီးမားကြောင်းကိုမြင်သွားပြီး
Moshe go, Naruman, I love you. Naruga, you is Achi Mabi, then Malone, Egorobi, Yambi Chung and Zazulu, Pure, Nipom Yazwa, Chung and Kayabi, the Yamamia Tamugo, Kanzaki at a jacket or Truri, Chung Sim of Yaki Jababu, Bogone Semani Tayamelo, Trumatin Kebabu, Tru Singi the Borhaga, Naruga, see that way, Chung River. ကောင်းတာတွေဖြစ်မလာပါဘူးလို့ထားရှိခဲ့ကြတယ်ဖခင်ကကျွန်းအဖြစ်မှာကဲတင်ခဲ့ပေမဲ့ကျွန်းစိတ်ကသူ့အထေကနေမထွက်သွားခဲ့ပါဘူးဒီလေတနေရာမှာအချိန်တော်တော်ကြာရုန်းကန်နေရမှာပါဒါပေမဲ့ကန်တဲ့ချက်စိတ်ထားကိုမထားပါနဲ့တင်းကိုသူ့ဘွားစီဘူးဖခင်ကိုအခွင့်ပေးလိုက်ပါဒါကတင့်အတွေးကနေစတင်ပါတယ်မိမိကိုယ်ကိုကျွန်းအဖြစ်မြင်နေရင် ဟုတ်ပါဘူးချိုးသိမှုမလုံလောက်မှုရွက်ချမ်းရေချိုးဘဝနဲ့ကြီးခဲ့ရရင်လဲစင်စင်စိတ်ထားကိုတင့်အထဲမှာမဝင်မိစေနဲ့ဒါကတင့်ဖြစ်တည်မှုမဟုတ်ပါဘူးချိန်စားကိုတင့်ဖြတ်နိုင်ပါတယ်အတ္တတော်အဆင့်အတန်းကိုတင့်ချမှတ်နိုင်ပါတယ်ဖခင်ကတင့်အတွက်အရင်အနည်းတွေရာထူးတွေအခွင့်အလန်းတွေပေးတော့မှာပါတိုးပွားခြင်းအပေါ်ယူပါယုံထားပါတင့်ကိုတင့်သိသားတယောက်အဖြစ်အမြင့်တက်ရောက်နိုင်မယ်ငြင်းချလိ
Timidazu, Tima Mishiri aya. Thing is in Buaria, Tingo, Cantalo, Miababu. Thing a chote muye, Jumahobu. Say that jamuye, Jumahobu. Jam you muye, Jumahobu. Tingo nesa de dubo, and I yabi babi. Young and the yard in Nedri, Piana the yard in Nedri, a teacher Nedri got so the domaba. Payaga, a tito ayago. Low sound barome. Tingo now nese a yarigo, Payaga, piata pime. Timidazu muse yet Macaumuriga. Piauli laro maba. Egurubima nipao lea chung cabby. Muse says that Nisa Kayabi. Itri la luria dread. Bab yaule muma, machike babu. The nippy the nee. Chung kanga, two chambugo through from your link babu. The nema, payaga, tola bilo yoga. Ampoe the gone through a lumia se kebare. Itri la luna tango, chu upsema lumia se kebe me. Chung same of yau kelo, the dido tare bide. Mowing kea babu. Tabi me, payaga lamb show kebabu. Payaga dilurinero, toba bigwa, no mopio kebabu. Nippon lace a jama, payaga three at admirigo, godido tare beat he, cause our kebare. Through admirisima, piaule toare, sing it the boda, she keloba. To no young jire, then no zema, think up godido tare beat he, we ame duba. Then no zet we a loyaga thing of me yet the name babu. Then the solo tare ainway. Then the side build tare spit chandry. Then now light me a quaint landry. Then them a titan a yard to thogenry. Then the shimbia nine a county minglary. Then the tin tare minada bimurigo. Then yashi la roma ba. Good chama, sinchin my pinet. Joe, naro. Mahobutane, not sonny gone be. Nami tazuga a me young gani yara. Dilomio jun sago, pyop yabi, jew what chan that is sago, muileva. Yendo got me gongji kanzaya mamma hobu. Mimma gongrago a me swinny roma balo. Laying ya fioso maba. Yendo ga, minga, jumba. Dago lakan lai balo. Fioso, chinaba. Didn't a yendo go mahobu. Milu money be. Naga chumma hobu. Naga paya taba. Naga gongji kanzadu, jewadu, a miane maduruba. Nami tazu to a tito sentango, nga chama me. Garu gadiro be tare beat he, we amelo, pure liba. Jayimba sore counsing alma. Majati miga, eago, pin the maga, genoro, ingo labade. In te yaw to ga ye get it as he toa be the cuckoo tabu mulo babu. In she tango more time be tivi lem chibabu. In no pay toa be shook henu gumakanza babu. Do I eago see you toa be pinsen peke bade. Do ga in dama ho babu. I look the map in la kiraba. Genoeta, Jonathan, Engo Pianai, a pay, die ye get it out, he got the cuckoo tolu yamala. Ain't she tango more time it, we chilo yamala, so we, mame babu. Do quim you chamelo bully, da do pine in yaba, do ga, to no tali. Joe pine now to go to pine barret, to put do lace or a to tea. Do go put do pine the lay to tea. Da down, ye get it as ye woo, twa yi lava. Jenzama, Belino chi.
ပလင်တော်ရှိကိုရေးဝတ်စွာလာဖို့ပြောထားတယ်အလုတ်တမအစေခံတရားလို့ဖရာသခင်ကျွန်တော်ကမထိုက်တန်တာကျွန်တော်ကမထိုက်တန်ပါဘူးလို့မပြောပါနဲ့ဖရာကိုပြောစီခြင်းပြောစီခြင်းထူထန်လို့ရေးဝတ်စွာသွားပါဖရာကတင့်ကိုဂုဏ်ယူခြင်းနဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းနဲ့လို့တည်ထားလက်သွားပါတင့်အိမ်မတ်တွေပြေဆုံးဖို့တောင်းလျှောက်ပါကြီးမားလို့ဆုတောင်းချက်တွေကိုတောင်းလျှောက်ပါ ဖရာစေအနောက်ရှင်မဖြစ်ပါဘူးဖရာရဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာတွေထောက်ခံချက်ကိုရဖို့စူးစမ်းနေစရာမလိုပါဘူးတင့်အမားတွေအတွက်ပြန်ဆက်ပေးစရာမလိုပါဘူးကျွန်တော်ဒါကျွန်တော်တန်ကအဖေကျွန်တော်အမလုတ်ခဲ့ပြီးပြီဒီအိမ်မှာစားတော့ဖို့မထိုက်တန်တော့ဘူးအစားစားရဖို့ကျွန်တော်ပြန်ပေးဆက်ပေးရစေလို့မပြောပါဘူးအဲ့ဒါလို့ရာပြောလိုက်ရင်ကျွန်တော်စိတ်မကောင်းဖြစ်မိပြီမင်းကငါ့သားဆိုတာမသိဘူးလားငါမြင့်အ
Payaye Kaunji Minglarigo, tight and boat dread, Josani Badala, Daga Junseba. Tingo de Payatalo Yonji Liba. Tinga Payaye Mitazuima. Yeshu got to know about the to know ah, Nangango Pajinga, a low shidomu ilo, Piotare. Payaga tebo, Kaunchimare. Payatebo, Gina de Zubi, a deshini Badala. Damamho, Juliolo, Payaye Gongya chin at Matitan Boo Sobi, a deshini Badala. Tinga, Tadiaba. Shinluga, Sanga. Tema, Lunga the Uga, two a pit and honey, a moe osa, Tambi Tatwa Kede, to a moe alongo, a pure balaisa, nichin the lonely, a marri lobby, don't pure like it. Shidamia osa, onwari a camaro, lay the mat utama, what John Kayale, do got by salono, what sale a sago, sergeant say, to me get it. Now so, a titia win lavi, do got a pace, yame, a marring a low kelo, a man ne queen yamaro, mahobu. Dabe me, a second, a pit, nago, nequ, and pay my balo. Do you like it? Do a marri down, do go do, da a pit, mammy me, a second, pit, I mean, kebari. A pay, come yet, chinet, do my titan, no bulo, do you get it? Me dazu, a yap, I quit, do my machine or bulo, tin get it. General relay, pay, I come yet, chinet, my titan, no bulo, tinny jabile. The chain at, da pit, she get at it. Payaga getting get it. Nella da, big get it. Gongji pay care. Dabi may, to no road marry, low kelo, landloe kajare. A cool old da, pima, job, jay yaw dwabi. Payaga sick old dwabi, so red, lenya murigo, yongji mi kajare. Tolung eleha, adi mi ango piankere. A paya tuo, not by nette wimbo, messenza ni dolo, piola marogo. Do tini get it. Ain't let the pipi nigga lazen. Do a piga, a wigani, so mirago, drinka yare. Yo de ye, a pig out to see Pila Kere. Do Tinaga, Dwabi, Nago, Wimalane, Yoroma, Nago, Suroma, do three like it. Dabi me, a pig out to a quick peppy, Nancho like it. Tolungiga, a pig, Genoga, a pig dalo, Mako Tai Babu. Genogo, a sea can jump, Pita, let can be by look your lady. A pig to do got me by your need a lay. Minga, not Dabi. Babi Pipi, Minga, not Dazura, Mati Bulhalo, pure like it. Dile Dazuri at Chaco, be a yama, yawnly look me yababu. Ye sugo, yongjira kama, payaye mita sute, we pala kevy. Yamabu, watchalo, meyarobu. Then a maga, machima babu. Then lamalu de babu. Tingo de short drum me be made, payaga be doma, then a woman, short drum babu. Dapi len a chundiolo, then ne tiny la. Payago. A sea can jump a pit, let can be whoop yoni dala, Piaga, Sue Anjuro Nagoligo, Tata, Mata, Indian Labilo, Pioni Valley. Piaga, do me dazu dead thingo, let can be babby. Tolung elega a pay, come yet chingo, geno, lemma can boo. Geno, let long one a tight damn boo. Geno, pion get it away outside, go, sea can a pit, a little low yip, then set by it. Then set beazi, load up, yoke, salanga, chicka, mamma, hobu. Geno Rodrigo, the Lalone Jalala. Paye come yet chingo lemma came, a shone drivo, mimico go. Listen again, daddy. Susue do salay yet da pima, John P. Yawdwabi, so raise a gaga, yonji me like daddy. Geno nita me at Chaka, Tolungele, Amy Yavla, do pega, a take it a marigo, piama pioke woo.
อภีก็มิ้นติโลไม่ลุกขึ้นติมูโลไม่เปลาะแค่บุพยาฮะก็เลยติอติกโกสิมวนซาบาบุยันดูก็ติอมารีอาลองโกเปลี่ยนติยาพุติอเป็ดชิติโลไม่ไถ่ตันติโลคันซาบุโจซามาบาโทเลญญามุริโกไม่ยုံไล่บาเนตาติยอกผิดพุอี้ชินปิมีเสียไม่รู้บาบุติงก็พยาตาพยาตะมีบาพยาเอมิตาสุเปลี่ยนลาบิอติตะพันยုံจีไล่บา အိမ်မက်တွေထားရှိလိုက်ပါကောင်းကင်မှာပွေးတော်ကျင်းမလို့ရပါပြီဖယားကတဲ့ချင်းပွေးပြီးအောင်ပွေးခံနေပြီတင့်အနေနဲ့ကျွန်းစိတ်ထားပေးရှာပြီးတားစိတ်ထားရှိတာကိုဖယားမြင်တဲ့အခါစူအောင်ကြွေးတော်နွားကလေးကိုတကြအောင်ပွေးခံကြစို့ငါသားငါသမီးအိမ်ပြန်လာပြီလို့ပြောနေပါတယ်သင်ကမြင်းမြုံမြင်းတွေပါဆိုတဲ့ကောင်းစဉ်အောင်မှာလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာကဥရောပကနေအမေရိကန်ကိုတွားဖို့အတွက်ငွေစုနေတဲ့လူ
ကိုမတွေးပါနဲ့တင်ကလွတ်မြောက်ခဲ့တာတွေ့ဝေနိုင်ခဲ့တယ်ပြင်လေကြီးကိုဖြတ်တန်းဖို့နှစ်လလောက်ကြာပါမယ်ဒါကြောင့်သူကဘစ်စကွတ်ကိုအိတ်ထဲအပြစ်ထိတ်ခဲ့တယ်အခြားခီးတွေကအစာခေါင်းခေါင်းစားဖို့လပါတယ်တမင်းစားခန်းကိုတွားနေခြင်းသူကတော့အခန်းတောက်လေးမှာဘစ်စကွတ်တွေကိုစားနေခဲ့တယ်ဒီလိုနဲ့တရက်ပြီးတရက် The baby, ကုံဆုံးသွားခဲ့တယ်အရာသာရှိတဲ့ဟင်းလျာတွေအနံ့ကိုတူခံစားနေရပါပဲသူ့မှာငွေအရင်နေမရှိခဲ့ပါဘူးခရီးစဉ်နောက်ဆုံးနေ့မှာခရီးတဲ့တပူကသူ့စီလာပြီကျွန်တော်တတိထားမိတယ်ခမရကဘာလို့ဘစ်စကွတ်တွေတွေပဲအမေးစားနေတာလဲကျွန်တော်တို့နဲ့အတူညစာဝင်စားပါလားလို့မေးလိုက်တယ်ဒါနဲ့သူကရှက်သွားပြီကျွန်တော်ဆုထားတဲ့ငွေအားလုံးကိုလက်မှတ်ဖို့ပဲတက်နိုင်ခဲ့တာပါထမင်းဝေစားဖို့တော့ကျွန်တော်မှာငွေမ
mean, Pogo, Babi da Sura, Mati Bulabia. Keys in the shallow, Tinorone, to Tamin Sakwe, Shine Gedalo, Pobia Gede. Tamin Po, Baby Dago, Mati Lilo, Tinoro Tema, but do Gamia, Payaya, Gonzo, Yadugo, Lukaya Ville. Payaga Minga Nata Miva, Nazabwe Pintare. A poor car baby bee. Nina mene ne a de kuku shini de lo pionin zima, tunoruga a canta lima, tun de yalo bisco sani kejare. Tinga mam yam yalo kebe me, tingo kulo kebabi. Guyuna po baby duababi. Magao mudwe, tin jonge yare, luri tempo, magao kejabu. A ditto satin mu a poor car baby babi. Ya mo doe, la pa mugu, tin bang sange, saboe tango la lai ba, tinga muye jaye yunga ne yare. Tasuale, a simba babu, the school on a machine and nevane, Juam, a poker, baby babby. Ditto, not the singer, did not get him aba. The cuddly Mimi go go, but to mamma teaching up, no nazi raba. Mimi go go, damalo, timita jare. The gate all, Genoruga, Mimio Min River. A new son of Payaya, Alami River. Payaga tingle, a damn moat to an air car. Payaya gong yet chin at the Ugongo, by your tabare. Piao Metsu Wulongo, there born Ranchon with Hale. Piaga Tingo Jungma Pue, a o Pue and a Mila Canary net, Panzentale. Ro, Yoni de, Piabo, biscuit satan, and upset them money. Daddy of Sita, Drewa Chenamu Sitago, Tashiba. Tingo Panzin carried at time to Siba, so it comes in Alma. The Yaduji, Kanji Chow, Tema, Gong in the manga, Kidango, Itrila Lumuria, Yendu Lama gave the Yokere. Gidanga, Geno Malone Nibu, Genoga, sing his own nomitazu and a cinder lalaba. A pig a ma, Genoga, a yam about Zono Dubalo, pig it. Dubiochenaga, Luma Navy, Timin Saka Mangam Shibu, Naga, Viscus Sani Dalo, Pioni Drobabe. Dumangaga, Quimatabu, so rich and sick she get it. Do go do, Mimio Min remember DK Babu. A kang a shit him. Gidanga. A pancaya de duria, tingle tuckhead or duria, a bedo road to pit the new, make it. A pancaya de duriga, get out, druga tillo babe, shimmy, tati of geroba. No pigate. Get down, ga, say titumil pitwak it. To go do, tingere, lo canzamine, happy me. Yan duria, to go shimmy, tati of lo, yene keraba. Then let a quimata bulo canzami maba. That's all. No, so kayade. The aimadigo, so locate it. Get down over, think of it. Mammy and I may pay. Yan do what think of me, you mean, Reno, Dinibari. Be scooter go chat, have you think of Panzinger at times to save up. Think at Jomo Hogdo Babu.
Tinga tadi apa? Cawu muri, makau na suilamu, senyemu, seida jamu riye, cum sikhebe me. Aku cima, adi tomi tazu, adi tobuama, ten mui pakhe babi. Cenoh ye yongji cimya lompi, tinga laya nyaute ya, nyimyo nyenwe lompi mare. Tinggal taman dulu memilih mabu, makau ni ya, suela ni dulu memilih mabu, piana bi ane ni dulu memilih mabu, siye cote ni dulu memilih mabu, cina mian naga kauji kanzaya du, awam mian du mian ada, ya si dulu mian mare, sembunyi ada, sembunyi demi dulu mian mare, aku cima, tempat kau jenis kau piu bi, tasi kau tasi layba, tinggal orang lom esoin, cina yongji le, kam, akai ama piu zubare. ติ่งก็ช่องนองทาร์เรชิงจูเร่ยักกงมีพยาการโจกันยิ่งเช่นมีนาดาเป้เช่นโจลว่าเช่นจุยว่าเช่นหรือเป้ส่วนนู้นมีติ่งก็ปูมีเนี่ยเอเยสูโลยาวชีบีพยาพันเซนเดอแดนพิลาโรมาบ้าอเมนเอรอนี่ก็มามารู้จมารู้กาติ่งพยาเล็กเนี่ยตาดมีรูปเช่นเดยิสุคริตโตโกยงจีเร่ขามายงจีละขันไลเดขามา จมารู้ติ่งก็งงผักเหี้ยติ่งตาดมีรูปเช่นลาลาเช่นเดเอรอจมารู้ติ่งก็โกโก้ยงจีมุสิชามุเน่จมารู้พยาตาดมีเดียวอันนี้เนี่ยเยี่ยมส่วนในโลกาจีมาจมารู้ติ่งก็พิจารณาตัวลายเอาอัตชินยาเอาโนยาวชินสเรงโกอาบิชมาเรยาวชินสเรงโกพิจารณาทุกเรื่องจีบีบาซี